Tama sa'yo, boss. Saktuhan, par. Uy, si Situ, sakto. Tara, Situ. Talig agad, par. Reg. 20 Reg. seconds. 20 seconds. Di abot siya malag eh. Kanina pa yung DC ng DC. On na kayo, par. On na kayo. Oh, cheat. Par. Ako, Commander. Cheat. Yan. Huwag, pre. Wala tayo nun. Oh, yung kakampi nyo, ha? Anong kakampi nyo? Anong gagawin? Mga tanga yung kampi nyo. Mga tanga, ha? Ako pala, Coms. Siyempre. Int gunner. Ge. Okay na yan. Tapal-tapal. Paran mo. Paunahan mo yan. Gago, mahirap na una. Ge. Gino na lang. Ge, set, par. Gamit mo ning... Set. Mabilis, par. Set, mabilis. Drop city na. Drop city. Pasi, par. Ang tagal nung site, par. Puro ka Tanga na, kinakataya. Sino yun? Sige, tulak po tayo, patore, par. Patore muna. Tore lahat. Tore. Pabantay ako, par. G1, tsaka Heaven. Pabantay. 30 din. Patauhan. Tag-isa lang, par. Tag-isa lang. Tore muna, par. Tore lahat. Posting galing G1. Galing G1 daw, par. Setter, harap. Atras onte yung mga hitter natin, par. Sige, dito lang, par. Dito lang yung mga hitter, par. Sige. Tara, tulak tayo. Tulak na. Ayan na, par. Na-light prison ko yung harap, par. Puta, waka lahat, par. Sige pa, tulak pa. Tulak na lahat. Sige, makapal yung buhay pa rin. Hirap pa sa akin, di natin makukuha. Okay, base tayo. Sige pa, palag pa. Nahilikoran na talaga tayo ng ano eh. Okay, set base. Okay na kasing aimbay na yun eh. Yes, set po. Wait lang, par. Isa pa, hitter pa namin. Drop city kompleto, par. Tara, move tayo, par. Patore ulit. Patore. Sige, kahit di kompleto yung party mo, Eko, okay lang yan. Boss Joe, ah. Si Boss Joe. Sige, tulak tayo, patore, par. Patore, ito, galing Heaven, par. Galing Heaven na prison ko na, par. Pati-TS ako, par. Wala pala akong TS, par. Nagsisimula pa ako. Sige, papay, tulak pa po. Tulak pa. Sige, balik, tore. Ano po tayo? G1, harap po, setter. Sige, tapal lang po. Sige, natapalan pa, par. Ready, 3, 2, 1, tara, pa, tulak na yung G1, par. Tulak po, NWR. Nalight prison ko na yung par, par. Na-nuclear na. Sige pa, tulak pa. Gago, tulog-tulogin na sa fence, par. Tulak po. Pay kuha. Sige, ubus pa. Ubus yan, par. Sige, sagad pa. Ubus na. Ubus, gago, likod na M-by, par. Likod na M-by. Sige, bitaw. Ilan yung HP? Hindi kita sa akin eh. Yes, set tayo. Yes, set lang. Yes, set po. Dalawa pa. TS pa na. Mamaya. Yeah, wait lang. Walang magmo-move. Tara, green tayo, par. Green. Sabungan tayo, par. Sabungan po. Sige, tulak na tayo, par. Pa G1 tayo. Clashing pa rin, tore, par. Ito, atras. Sige, bante. Hitable pa G1. Sige, par, na prison ka, par. Ubus yan, par. Sige, sagad pa. Ayan pa, bumabalik pa sila, par. Galing, tore. Sige, tapal po. Nice, ha. Ang ganda na. Sige, tulak tayo, pa, tore, par. Patore naman yun nasa fence, par. Napigilan pa, par. Sige, pa, meron pa sa likod, par. Sige, tulak tayo, par. Patore. M-by pa po. Sige, tulak pa. Kaya pa. Sige pa. Sagad nyo, par. Labas tayo dito, oy. Paul, ilabas mo na yan. Puta, hindi ka makabaril dyan sa sabungan. Peste, sige. Palag pa. Sige, kuha pa. Palag pa, ubus pa. Low, nasa likod, par. Sige, tuloy lang. Walang may nagtutore. Ge. Flashing pa na sa G1. Iwan mo yun. Huwag mo pansinin yung mga nare-reso. Bypass nyo yun. Yan yung mga nag-reso doon, makanser. Sige, drop city. Drop city po. Patore tayo. Patore. Sige, patore po. Sige, tore. Clashing yata sa G1 para. Sige, tore tayo. Tore po. Tore muna. Sige, tore. Tore po. Tore lahat. Busy sila, par. Sige, tore muna. Sige, mabilis lang, par. Tore lahat. Sige, yung mga setter dyan, par. 21, tore. 15, tore. Puta, ragis kayo. Ayaw nyo makinig. Okay, balik. Pushing M-by galing Sige, G1. Tore lang, yung mga setter, par. Patapal. Sige, malilikuran yan, par. Sige, tore lang muna. Tore lang. Tore. 3M po. Sige, tore. Focus, tore. Tore po. Sige, tore pa. 1M na lang, par. Sige, tore pa. Ang ina kasi. Aga, nanganganser, puta.
Ang ina, di nakarig. Yes, ina nakuha tuloy. Sa atin yun eh, tang ina kasi. Tara, blue tayo, blue. Blue na. G2 po, G2. Okay, Tore. Okay, makita ko ulit kayo, tingnan nyo. Mention ko ulit kayo. Okay, Tore lang. Wala. Biyernes gabi. Sabado. Okay, patingin ako ng ano para. Dito. G2. Sige, G2, napigilan par. Napigilan. Na light prison ko yan par. Sige, tapalan. Labas po. Sige, ubus yan. Pasipor pa. Sipor pa. Sige, balik tore. Blue yung patay par. Blue. Ito pa, galing G1 pa. Galing QC. QC po, natapalan. Pasok kayo natapalan. Noy, kuha namin par. Sige, tapal pa. Tulak pa. Ubus pa to. Gagawin natapalan ko pa. Sige pa, tulak pa. Sige, base tayo. Base. Night lang ha. Okay, palagay dyan par. Tanem din. Okay, set. Okay lang yan. Mamaya pa yung Tori. Ay, yung mic yan. Okay, set. Wait lang. Okay na. May marka mo. Set po. Tara, blue tayo. Pa-G1 tayo pa. Pa-G1 po. Sige, G1 po. Tulak G1. Sige, tulak po. Nagtutore. Sige, pa-QC tayo. Sige, tulak po. Nakalight prison niya par. Sige, sagad pa. Tulak pa. Right side makapal. Sige, tulak pa. Reso pa tayo par. Yung kampe ha. Sige, reso lang. Sige, tore po. Tore. Balik tore na. Sige, tore muna. Eto, galing D. Sige, blackout lang yan par. Tulak nyo na par. Tulak po. Sige, may Loki pa. Sige, palagpa tayo dito par. Tulak pa tayo. Buka. Kumanan kayo. Kanan. Gumamit kayong kanan par. Sige, tulak pa. Sige, tulak pa. Ubus natin par. Ubus ulit. Yung mong ina ka. Gago dinideopi ako par. Patulong ako. Sige, ubus pa. Tulak pa. Sige, sagad nyo pa pa par. Sagad pa pa yung fights pareho. Yung sortie. Ayan na. Sige, patay pa. Ubus pa. Ayan ito pa. Galing G1 pa par. G1 pa. Harap pa. Sige, palag pa. Palag na lang. Sige, base tayo. Okay lang. Nakadalawang guild tayo. Putang ina mo, nareso din ako. Kayop. Naintindihan namin pilay. Okay, set tayo. Base. Hintayin nyo yung kalahati. Okay, set base. Flashing G2. Okay, set base. Kompleto. 3 seconds. Sige, wala pa tayong pilay par. Tara, blue. Sige, patiest na lang kayo sa blue par. Sige, set po. Pa-G2 nga, G2 nakatalikod. Sige, tulak po. Tulak tayo. Tulak sa Dyna. Ayan par. Na-light prison ko par. Sige, tulak pa par. Sige, pigil yan par. Pigil yan. Sige, ubus po. Tulak pa tayo. Left and right. Left muna. Manipis. Sabay tulak right po. Tulak right. Padi. Ito pa blackout pa par. Sige pa, sagad pa. G1 pa. Hawak na ni Earn par. Sa port side po. Pakikuha. Sige, ubus po. Reso patay tayo. Sige, tore po. Tore. Sige, nasa base pa yan sila pa. Recovering pa yan. Sige, tore mo nga. Tore. Yung M-Buy par pa-revert ko na sana. Sige, set lang. Sige, dito lang. Tore lang po muna. Tore muna lang. Ito na, galing G1 po. Sige, galing G1. Na-light prison ko pa par. Na-light prison ko pa. Na-attack pa namin par. Sige pa, palag pa. Sige, base. May attack ka, boss? Grabe mo yung Hindi, yung kasama ko. Yes, set base. Nagtutore, dahil na. Magka-clash. Okay, set lang. Matras pa QC. Tara, blue tayo. Blue. Matras ha? QC. Sige, blue tayo. G2 na. Sige, Sir Paul. Ubusin mo na sagad po. Kunin mo na yung right. Right muna tayo. Right. Labas ng right par. Sabay pa left. Sabay pa QC tutok. Sige po, ayan na. Ang ganda ng tulak nyo par. Sige, tulak pa. Pa QC pa. Ubusan par. Sa atin lahat. Sige pa. QC pa po. QC side pa. Sige, reso pa tayo par. Rekas tayo. Rekas. Ilay buhay na Tore. Sige, bawas po. Galing G2 yata para. Sige, Tore lang. Tore muna. Ito galing G1 por. G1. Sige, naunahan ako ng tanod par. Sige, tulak pa. Palag pa tayo sa M-Buy par. Sige, tulak pa. Tulak mo na pigilan. Sige, meron na sa likod nyo par. Sige, base tayo. Base. Sige, por. Pag-iwan tayo, por. TNM, Tore. Okay. 6 minutes pa naman eh. Okay, clash pa sa loob. Okay, set. Set lang. Isa pa. Ay, tatlo pa sana. Okay, tatlo pa. Okay, isa pa. Tara, mid. Nook po. C5 tayo ha.
C5 tayo par, C5, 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 C5. Left side po, left side, C5, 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 C5. Dali, C5 po, C5, C5. Sige, tulak tayo par, patore. Nakatalikod sa ating par. Sige, tulak par, tulak po, patore. DE, pa-DE. Eto, galing G1 par. Sige, naunahan ko par ng live prison pan. Puta, si Tanod na naman, right side. Sige, tulak po, kalat kayo par, asa na kayo? At ang nipis natin dito par, sige, palag pa. Nakat kayo? Bag trap. Ano bag trap? Bag trap. Okay, base tayo. Ba't wala sa amin? Oo nga. Bilis ata eh. Okay, base. Dapat! Sige! Report yan! Sige po! Set. Tore. Tara, blue tayo. Blue muna. G1 po. G1 po. Sige, tulak po tayo pa di. Patore. Ito par. Hawak ko na par sa tore par. Kumpul par. Sige, tulak pa tayo pa QC. Ito pa, hawak ko pa par. Sige, na light prison yung par. Hindi makagalaw. Sige, kahit max Eva yung par. Sige, tulak pa po. Ito pa, galing G2. Napigilan po. Napigilan yung G2. Po. Sige, tulak nyo. Sige, tulala to par. Ang ganda ng pwesto ko dito. Prita ko dito par. Sige, tulak pa yung G2. Sige, ubus pa. Sige, kakainin nyo pa par. Galaw na, hawakan kayo ni Exor par. Sige, tulak nyo pa. I-DOP nyo pa. Yung zap pa. Sige, base tayo. Hindi nakit ko. Ay, kakak na reso. Okay na, yung mga nakabalik na kayo? Nagpamid yung M-by pack. Nagpamid yan. Okay, party nyo yung mga DC par. Sige, hintayin tayo. Okay, set po. Okay na, kompleto. Tara, blue tayo. Blue. Pa G1 tayo par. G1 po. G1. Sige, pa G1. Sige, pa G1 po. Sige, sagad na. Sige, napigilan ko yan par. Sige, sagad po. Nalalight prison niya. May galing pang G2. Port side kayo banda. Port side banda. Puta, di ko nakita yung tore. Sige pa, ubus muna. Mahaba pa. 3 minutes pa to par. Sige pa, kaya pa. Meron pang galing QC par. Sige pa. Yung nasa G2 par. Opay, kuha. Hawak ko par. Ubus nyo. Ako na ubus nito par. Sige pa. Palag pa tayo par. Palag pa. Sige, kuha pa ng kills par. Kuha pa ng kills. Sige, palag pa. Gago. Ang kukulit nyo ha. Gusto nyo akong kalaban ha. Sige pa, palag pa. Ako na lang. Okay, base tayo. Nagigigil na naman si Ning. Bilis mo milalim. Yes, set lang. Wait lang par. Sige, hintayin nyo yung M-by par. Sige, set tayo. Magagaling yan G2 ha. Teka lang. Tara, blue tayo. Blue. G1 tayo par. G1 po. Sige, nagtotore yung low kay par. Sige, G1 tayo. G1. Sige, sagad po. Tulak tayo hanggang QC. Sige, nakalight prison si Titay par. Sige, sagad pa po. Sagad pa hanggang QC. Sige, tulak po. Tulak pa QC. Ready kayo sa G2 para andyan yung M-by par. Papatulak na yan pa. Hindi, ito. Galing QC. Sige, tulak pa. Kaya pa. Sige, na light prison kayo par. Sige, padura na light prison yung right side. Sige pa. Ubus pa, palag pa. Sige, base tayo. Sige, palag pa yun nandiyan par. Ang kapal pa ng left par. Sige pa, palag pa. Okay, base. Okay, set base. I-scout ako, Dins. Papunta ako C5. Okay. Okay, set lang. PMH. Set lang. Okay na, tara. Mid tayo. Mid po. Sige, knock tayo. Knock. C5 pa. C5 tayo. C5 po. C5. Sige, C5 po. Pa-QC ha. Patore tayo. Patore. Sige, clashing na sila dun par. Clashing na sa tore par. Sige, cut nyo to mga to. Cut nyo yung dynasty par. Sige, tulak tayo. Sige, tulak nyo yung tore par. Sige, tulak par. Tulak. Sige, tulak tore par. Nakabantay ako sa likod nyo par. Tore. Sige, Patore yung clashing par. Sige, tulak nyo par. Tulak nyo yung patore par. Sige, tulak pa. Ikaw, galing good building. Gago. Sige pa, harap likod. Puta, sa ating par. Tayo pa rin naipit. Galing, may kill dito din. May good building pa. Tsaka PLDT. Ge, sakto yan. Set. Dito lang ako. Sige, sabay-sabay tayo namatay par. Okay, natara blue. G1 po. G1 tayo par. G1. Gitulak pa G1 par. Pa G1 po. Sige, tulak tayo. Tore po. Tore lahat. Dali, busy sila sa QC par. Tore muna tayo. Tore muna. Sige, 1 minute dyan para. Tore lahat. Sige, tore po. Tore lahat. Sige, pascout ako ng mga para. Butas ha. Sige, tore lang lahat. Tore lang. Sige, tore. Focus. Yung mga setter natin par. Tapa lang dyan.
Sige, Tore po. Sige, bawas tayo par. Hindi natin bibigay sa Dynasty yan par. Sige, Tore po. Sige, Tore lang. Tore lang par. Nakapokus lahat sa Tore par. Ano yan par. Makukuha. Sige, makukuha nila yan par. Kunin nyo yan par. Sige, papalag pa. Putang ina. Nice one. Okay, base tayo. Lipatan na kuha. Nice one. Kuha. Okay, set tayo. Puta. EH, tara, red tayo pa. Red. Wag. Blue po, blue. Blue muna. Tara, paano tayo par? G2. Pa-QC daw. Pa-QC. Sagad par. Sige, paubos mo na itong mga to par. Sige, palag pa. Sige, ubos mo na. Kuha mo na ng kills. Kuha kills po. Sige, kuha kills. Sige, ubos po. Pa-QC pa. QC. Tulak. Sige po, tulak niyo yung QC par. Sige, kuha pa ng kills par. Sige, nakakarami pa kayo par. Nakakadami pa. Sige pa, ubos maliit. Palo, okay pa galing DE. Sige, base tayo. Base set. Bitawan nyo yung mga dakot. Going QC yung ano, Loki ah. Gilang. Wait lang. Sige, set tayo. Set po. Sige, tara, green tayo par. Green. Patiin po. Patiin. Sige, low MP patiin po. Low MP patiin. Sige, patiin. Ito par, malilikuran. Sige, tulak po. Tulak natin patore. Sige, pataan pa lang ako ng mga nasa DB lubog. Onti lang dyan par. Sige, sagad na patore po. Andito na 3 kills par. Crashing. Sige, patulong kami par. Sige, patulak ng tore par. Patulak ako. Sige, okay lang yan par. 9 minutes pa yan par. Ito na prison ko yung left side par. Sige, payubos pa. Loki na sa likod. Sige, kuha pa. Palag pa dyan par. Sige, baon pa. Di-open nyo lang yan, Serga. Sige pa. Sige, base tayo. Kita yung buhay ng flash. Sige, 5M ba yun? Okay na par. Tara, red tayo. Red po. Sige, tulak tayo par. Patore. Ito par, nataligod yung blackout. 3, 2, 1. Itabol na po. Sige, sagad pa. Tulak pa po. Ang ganda dynasty yan par. Patiin. Sige, wala muna magtotore par. Sige, sagad nyo muna yan par. Sagad muna. Kills muna tayo. Sige, nalay prison ko yung left side par. Ito pa, nadakot nila par. Sige, akin na. Nakuha ko na. Ayan pa. M-by pa. Galing TN par. Right side po. Port side pa. Port side makapal par. Yung Kai. Nireso nyo par. Nasa gitnaan nyo na par. Sige, palagpas. Sige, box. Kuha pa. Loki na sa likod par. Sige, base. Tinatayan dito. Okay, set. Ano na, TV, lubog na yung ano. May na? Okay, set. Wait lang par. Kompleto. Hello? Tara, mid tayo. Mid. Low SG po. Low SG. Padibilubog parang gantiyan to ha. Pag wala pa tore. Sige, sagad tayo. Check mo na. Lubog. Wala na. Sige, tore na po. Tore. Nakatalikod sa atin par. Tore. Nakatalikod sa atin par. Sige, kainin nyo par. Kain lahat. Sige, baba. Hanggang taxi. 1M. Taxi. Sige, tore po. Tore po. Focus tore par. Papigil ako ng Loki. Tore lang. Nice one. Sige, tulak po sa Loki par. Sige, na live prison ko par. Sige, ubos to par. Sige, ubos pa. Sagad pa. TN pa. Sige, TN muna par. Harap muna. Sige, harap muna. Yan, nalikod naman par. Sige, ubos na. Okay, base. Flashing blackout. M-by. Dahil na. Tatlong guild nandun Tatore. Yes, set. Nakatalibot sa atin. Wait lang par. Marami pang ulang par. Sige, set. Wala magre-red. Tara, green tayo par. Green. Green po. Sige, tulak tayo par. Patiin tayo hanggang tore. Sige, clashing na sila dun par. Sige, abutan pa natin yan. Sige, tulak po. Nakatalikod sa atin. Dynasty par. Sagad na patore par. Sige, napigilan ko yan par. Sige, tulak pa. Tulak po. Hagito, tatak na nila par. Sige, yung bayot par. Nawaan ko yung bayot. Yung bayot. Ito, sige pa. Tulak pa sa Loki. Pataksi. Ito yung nasa slide par. Naka-live prison, no? Makikuha na par. Sige, sagad pa tayo par. Yan pa. Galing taxi pa. Sige, kuha pa ng kills par. Sige, palag pa yung nasa port side. Wala na. Sige, base tayo. Bago patayin niyo ako par. Ubus puta. Portal mid ano. Knockout na tira. Naiwan na. Yes, set. Flashing. Hindi. Andun yung M5. Sige, set lang. Okay na, tara, red tayo pa. Red.
Red, patore po, patore. Yung Emba yata nagtotore par. Sige, sugad tayo. Sagad. Patiin. Ay, dede, slide nga. Slide nga. Dede, low SG po. Low SG. Ito, TN, nakatalikod yung Emba par. Nakakatalikod, kakainin nyo lahat par. Sige, kainin nyo lahat yan. Pati Dynasty. Sige, tulak pa tayo. Palo MP pa. Sige, ubos, gago. Ubos pa, low SG pa. Palubog pa. Sige, ubos po. Sige, ubos po. Ubos. Okay, balik tore. Ando na yata yung Loki par. Patore. Sige, napigilan ni Giraffe par. Sige pa, tulak po. Na-light prison kayo par. Tulala sila par. Ito pa, na-light prison ka pa. Sige pa, tulak pa po. Sige, nice attack. Sige pa, iubos pa. Yung Lisbon pa sa road 4. Sige pa, iubos po por. Ito pa par. Galing mid. Tanawan TN. Sige, rekas lang par. Balik tayong TN par. Pag-ubos, TN na po. TN. Rekas tayo TN. Ito par. Galing tore. Putay na. Sige, galing tore. Isagad nyo, patore par. Tayo na sa lawa, clashing sa blackout. Sige, red kayo. Red. Patay. Red lahat. Ito par. Pataksi grass. Sige, dali. Sige, red patay. Sagad po tayo. Pataksi grass pa. Yung princess size par na ito pa. Na ano kayan pa. Sige pa, pakiubos po. Pakiubos pa. Sige, sagad pa. Taxi grass pa. Left po. Yung left na light priso ko yung left. Sige, palag pa. Tulak po. Yung mga nasa lawa par. Pasok na kayo par. Welcome kayo dito par. Sige, wala kayo abutan dito. Ito pa na light priso ko yan. Sige pa, name. Palag pa. Sige, bis na. Marami siya ning doon ah. Pwede. 5H nga. Check ko yung ano. Tore. Yung nga po. Yes, set. Set lang. Wait Wala, lang 8 pa. Dalawa pa. Game, mahaba pa yan pa. 4 minutes. Sige, set. Tara, red tayo pa. Red. Flashing tore. Push tayo par. Patore. Sige, nakatalikod yung blackout par. Tulak na. Hanggang TN par. Sige, tagad po. Naka-light prison yung right side. Eto na par. Sige pa. Na-light prison ko pa yung agad par. Sige, tulak po. Nagkaroon ng dynasty yan par. Sige, ubos pa. Gago, yung yaw. Patulong kami. Nice one, Del. Nice DOP. Pa, tulak pa tayo. TN pa. Baba. Labas tayo dyan par. Clashing sila. Labasin nyo par. Labasin nyo. Puta, pinagawa kayo ni Princess Size dyan. Sige, papalag pa. Sige, Paul, baril mo par. Parang wala kang bala. Ba't di ka nakakapatay? Puta, pwede na yun sa delete. Sige, base tayo. Ayop ka. Tutore. Tutorin tayo na. Okay. Ay, napigilan ng Loki. Nabutan niya. Okay, set. Pwede na sa in-type yan, Paul. Tara, red tayo. Red. Red po. Sige, drop city. Tara, tulak tayo patore. Clashing pa. Nakatalikod yung blackout par. Sige, tulak po. Tulak tayo. Gago yung Black Knight. Sige, ano kayo, light prison ko yan. Sige pa, tulak pa tayo pa. TN. Ito, gago, sarap ng Embay. Nahawakan nila par. Sige, sagad pa. Naka-light prison yung par. Sige, napigilan ko yung matak sa inyo par. Sige, ubusin nyo pa. Palag pa tayo par. Ubus po. Gago, napasukan tayo ng Azure pa. Yung Azure. Sige, na light prison ko par. Di-open nyo nga. Ako napapatay. Ayaw nyo eh. Sige, ubus pa. Tulak pa tayo pa. Regas. Galing DB Lubog ha. Tulak na. Yan yung boy par. Pinasukan na kayo, naunahan kayo par. Sige, putang ina mo, Paul. Ba't ka nag-port mid? Bugok ka. Sige, base tayo. Kitang-kita ko, puta. Nag-port mid. Tang inang yan. Tutore. Ay na, nasa likod na nila yung ano. Yeah, base. Pwede tayo mag-green. Base. Nag-red yung ano, Mbay. Nag-red? Sige, wait lang. Sige, clashing pa naman to par. 2 minutes. Sige, set. Tara, green tayo. Green. Patias na lang par. Patias po. Sige, tulak tayo par. Patiyan. Hanggang tore. Palo MP. Patore po. Sige, sagad po. Gago. Sige, sige, ano na yung mga nasa low MP par. Napigilan nila. Sige, tayo patore par. Tulak po. Yung left side makapal par. Ubus na. Sige, tulak pa. Baba hanggang taxi. Sige, taxi side tayo par. Sige, wala. Sige, ano nga, SG slide muna, SG slide. Angat lahat, SG slide. 1 minute and 58 seconds na lang par. Sige, hold natin to. Sige, tapal po. Sige, naunahan ko yung par. Sige, tapal lang. Wait lang, walang bababa. Dakot lang par, tulad ng dati lang par. Dakot lang par. Sige, kalma lang po. Sige, walang bababa. Kalma muna. 1 minute na lang par. 1 minute na lang. Ready. In 3, 2, 1, parep tayo. Palep. Sige, na light priso ko yung left par. Yung mga setters sa fence. Sige, paiubos po.
pakiubos yung mga yan par, sige tulak pa. Okay na, taxi naman po, pataxi naman yung baba. Mababa naman po, taxi naman, red patay, taxi grass po, clashing pa, sige sagad pa. Gago dali ko, kainin yung pa to par. Sige pa, sagad nyo pa, sige Pedro, itulak mo pa, sige pa, sagad pa, Jira, pakiubos yung taxi grass, takutin mo. Sige pa, palagpa, yung ano par, ekang sa likod, pinagbababaril tayo par. Pigilan nyo, nag-aw-aw lang siya par, sige palagpa. Sige, base tayo. Reset tayo. Okay, nagtotore? Yung Loki nagtuturi ah. Set tayo. Wala, tinigil. Dynasty pa. Sige, set base. Set base. Ando na yung blackout. Okay na, sige, set. Tara, red tayo, red. Sige, layo na yung putan, dito pala sila. Sige, kalat mo na, ubus mo na to. O, embay mo na, par, pakiubos mo na, embay, par, pakiubos mo na. Sige, yung mayo na di, light prison kayo, par. Sige, patulak mo na tayo. Tulak na, patore na. Sige, patore po. Sige, na-counter yung DS, par. Akong bahala dyan. Sige, rekas mo lang yan, Nim. Sige, pa, sige, dito lang, par. Dito lang tayo. Kill skills lang, par. Sige, pakiubos mo na. Andito na naman yung embay, par, sa likod natin. Sige, papalag lang dyan yung mga nasa slide, par. Papigil lang. Aroyam yata makakuha. Sige, papalag pa dyan. Sige, high risk. Pigilan mo ng live prison mo. Sige, papalag pa. Sige, base tayo. Set tayo, mabilis par. Set tayo. 5 seconds. Dali. Red, may rekas. Patore. Atin na. Tulak na tayo, patore, par. Clashing sila. Sagad po. May taxi grass pa, par. Nakat tayo. Sige, palag pa yung mga nakabaon. Sige, Tore. Patore. Empa. Pushing na yung dynasty, par. Sige, base na. Okay, good lang. Pasi next. Sila kuha. Atin. Tayo na. Yes. Atin. Kasi yung pala taxi. 800k kanina bago nakuha. Okay lang. Ewan ko dyan. Baka lang Pasi. Okay, set. Wait lang, par. Ang dami pang ulang, par. Dito muna. Scout lang. Check ako, Tore, ah. Ang gusto sumama ng nagtuturi. princess. Okay, set. Tara, green nga tayo. Green po. Wala akong nagtutore. Sabuhan na po. Nandun pa rin. Balik nga. Low MP muna tayo. Low MP. Low MP. Sige, patiin muna tayo. Patiin. Yan yung Tore, mamaya na. Ito, par, cut sa Manila Bay. Galing mid. Sige, cut po. Tulak tayo, patiin, par. Paregas na lang. Sige, tulak po. TN. Pa MH. TN po. Ito, wakawak na, par. Wakawak na sa TN. Sige, na light prison ko yung nasa road, par. Paiko na lang yung musang, par. Sige, ubos na, par. Sige, sagad pa po. Port side pa. Left side pa. Port side. Sige, sagad pa. Tulak pa. Sige, tulak pa. Ang kapal nyo pa, par. Palag pa. Blackout na lang yan, par. Kaya nyo na yan, par. Sige, ubos pa. Sige, sagad pa po. Tulak pa. Ubos pa. Sige, Aster. Ubusin mo. Sige pa. Tulak pa. Puta si Paul tsaka si Nim. Sige, ubos nyo. Dumating kayo. Wala nang kalaban. Sige, base na. Sige, Aster. Kaya pa. Ubos pa. Sige, base na. Tayo galing. Kumain ng sinigang na egg. Okay, base tayo. Ba't nagbo-blue sila? Sige, drop city tayo. Papasi tayo, par. Pasi. Okay, pasi. Ba't nag-blue yun? Saan kayo punta yun? Nalito ata si Okay, pasi. Ito, nasa Torre. Sige, sagad po. Sige, tulak nyo. Gago na. Wala tayong na-skill. Di tayo naka-skill. Sige, tulak pa. Palag pa nalikit. Nandiyan yung ano, par, Loki. Gago, di tayo naka-skill. Okay, base na. Lalak tayo lahat ng para. Tang ina nun. Yeah, base. Mamaya, tatanong ko, ano, Ning? Okay, set lang. Tara, green tayo, green, sabungan. Bago sa mag-ikat-ikat muna. Tulak tayo. Patore. Ito par, natalikod. Sige, tulak po. Clashing pa rin sa Tore, par. Sige, sagad na. Pa 30 side. 30. Port side po. 30. Wala, gago, wala. Sige, Tore po. Tore. Ha? Ticket natin. G1. Okay, likod daw. Okay, ito pa, gago na tabalan, par. Sige, palag pa. Walang tutulak. Ito, hawak ko, par. Sige, tulak pa. Tulak na. Okay, nasa pen side po. Pen side. Sige, base tayo. Gago, di maintindihan. Nandun na Sabi kami mo, sa topo. na. Kinang inano yun. Sabi ko likod. Likod ba? Sabi ko likod. Okay, base. Patranslate ako, guys. Okay, set. Drop city po. Tara, pasi tayo, par. Pasi.
Sige, clashing pa pasi par, clashing pa. Sige, yung... Sorry. Sige, tulak tayo par. Tulak tayo. Pa 30, pa 30. Ande. Sige, pa 30. Ande, ito, pa G1. Galing Heaven. Sige, tulak niya Heaven pa. Sige, yung YG. Gago, patulong ako dito. Sige, tulak pa. Gago yung YG. Tulak na. Sige, Heaven pa. Blackout pa. Blackout 7. Sige na, light freeze ko yung right side par. Sige, tulak po. Tulala na par. Tulala. Sige, palag pa. Ubusin mo, Paul. Palag pa. Sige pa, snip. Sige pa, DOP, may sulo ka par. DOP mo. Sige, base. Takay na yan. Nilalayo nila yung clash. Sheila May. Nilalayo ng Dynasty yung clash yata. Huwag niyo kabulin, huwag natin kabulin. Okay, set po. Drop city kompleto par. Pasi tayo. Pasi. Okay, pasi po. Okay, pasi. Sige, ito para nasa torre. Sige, sagad po. Pa 30. Dede. Torre tayo. Sige, torre tayo. Para pumunta dito yung Dynasty par. Sige, torre lang. Tayo para. Yan na, galing 30. Napigilan ko ng light prison par. Sige pa. Tulak nga tayo pa 30 muna tayo par. Pa 30. Sige, 30 pa. 30 pa. Sige, ubos to par. Na-cancel pa. Tulak pa. Asa na kayo par? Bakit nandyan kayo sa tubo? Puta ragis kayo. Ilan piraso lang yun nandyan, oh. Sige, palag pa. 30. Sige, tulak pa. Ayan pa. Blackout pa. Palag pa. Sige, at abante na. Para makareset na tayo par. Sige, palag pa. Nasa tubo kayo. Yung ano, blackout. Hindi wala tao sa ano. Bantayan nila ni Kay yung ano. Clashing sila ata sa ano, green natin. Sa bungan yan. Gigi, mo sila. Okay, set. Ramp MHTS par. Sige, drop city. Pasi tayo. Torre muna par. Kunin natin torre. Mahirap mag-torre dito rin eh. Mabilis makuha. Sige, torre muna. Sige, naglasing sila par. Sige, torre. Andito pa, may galabang pa. Sige, andito pa yung Manila Bay. Galing G1. Sige, tulak po. Left side par. Patawan akong left side. Nalipis natin sa left. Sige, tulak pa. Ito par. Sige, nalag-preso kayo nasa torre. Banda par. Sige, paubos pa. Dito kayo left side kayo. Banda par. Ito yung low key. Galing 30. Sige, nalag-preso ko pa yan par. Hindi na ako makagalaw pa. Sige, palagpa. Andiyan yung blackout. Bumababa. Sige, palagpa yun. Nandiyan par. Sige, nandiyan pa. Nasa tubo. Sige, paubos pa. Sige, Zura. Ubusin mo pa yan. Puta, nadakot kayo. Sige, base tayo. Ilan yung buhay? Hindi kita. 17 last. 7 tayo. Nasa ka na, Mima. Okay, set po. Nauna sila. Tara, green tayo. Green. Sabungan pa G1. Hanggang pa torre par. Sige, angat. Tubeless lang to par. Gago yung zero. Alaw, pipigilan tayo. Sige, tulak po. Tulak. Eto, nakatalikod yung Dynasty par. Sige, tulak nyo par. Patore, paikuha. Gago, sayang yung mga Geno par. Tulak. Uy, taragis kayo. Sige, tulak po. May G1 pa. Tuwatak namin yung story, oh. Kaya nga eh, puta. Sige, sagad na patore naman. Sige, paubos na yan par. Sige, papigil ako dyan. Patore naman tayo par. Patore. Eto na. Light prison ka pa par. Ang tagal kasi. Tulalaan na yun kanina pa eh. I mean, kalaban. Okay, palagyan. Okay, base na tayo. Reset nga. Checking out, sorry. Okay. Yung HP patingin ako. Okay, set lang. Tara, pasi. Drop city. 19M. Okay, papasi po. Putang laki. Wala nagtotore. Okay, pasi tayo par. Pasi. Okay, pag flashing Pushing, tayo. Dynasty. Par, sige, Dynasty. Okay, napigilan ko par. Light prison ko. Sige, tulak pa tayo. Tulak po. Yung Moy sa left side par. Galing port side sila. Bumuha kayo par. Lahat kayo nasa tubo. Isang Geno lang kayo dyan par. Gumamit kayo ng left. Yan, buka. O, di ba? Ubusin niyo par. Sige, palag pa. Ubos pa. Tulak na. Embay pa. Galing G1 par. Sige, palag. Ipit. Okay, base. Murba kayo par. Huwag kayong rekta dun sa mga choke point. Gago, di nagtutore yung Embay, ah. Hindi lang. Yan na, nagtutore na sila. Set po. Wait lang par, test pa namin. Sige, drop city kompleto, pasi tayo par. Pasi. Okay, pasi po. Sige, sagad tayo par. Okay, tulak po. Ito yung M-by par, nakatalikod par, naunahan na namin par. Sige, tulak po. May galing G1 pa par, Sige, sagad pa. Tulak tayo par, tulak po. May galing pa 30. Sige, dito lang tayo, left side tayo, heaven side banda. May heaven pa, puta, all out. Sige pa, 4 side dyan. Sige, palag kayo. Kuha tayo par, 2 kills. Ina. Tatlong kill.
ATM. Gege, abutan natin. Low key. Gege, set tayo base. Set base. Tara, green may set. Sabungan po. Pajiwan na. Dali. 1 pa yung par. Sige, Dito ang tulak dynasty. tayo. Tulak Dito ang tayo. Sige, dikitan nyo, par. Dikitan nyo. Ano? Takot na, par. Ubus to, par. Sige, tulak pa. Pajiwan pa po. Pajiwan. Sige, ubus yan, par. Reso patay na lang, par. Sige, pakiubos na. Pakiubos pa. Sige, reso patay. Patore naman. Gerekas mo yung mga tropa, par. Sige, Wala na MBay. Patore, makukuha pa natin yan, par. Sige, tore. Wala. Ay, nakuha na. Sige, tulak na. Clutch pa. Sige, 40 seconds pa yan, par. Lag pa tayo, par. Sige pa, tulak pa. May galing Evan pa. May tubo side sila, par. Port side. Sige, sagad pa. Tulak pa. Matagal pa yung dynasty, par. Nag-RG pa yun. Sige pa, yan pa. Galing Evan. Nandiyan na, putang bilis. Sige, okay lang sa Empire. Sige, base tayo. Ilang points pa lang yan? 4? 7 na sila. Sige, set. 6 points. Knock na to. 7. Sige, set. Tara, green. Clash muna tayo, par. Tara, pasabuhan tayo. Sabuhan. Sige, tulak tayo. Gago, ba't nasa ano? Dynasty pa rin. Sige, tulak pa. Pajiwan. Sige, yan, par. Cut. Dynasty. Gago. Oo, ano na yun, gago? Patore. Wala. Sige, mid tayo. Mid. Port. Panok tayo. Oo nga, gago. Emba yun ah. Baka yung tulad nangyari sa atin, gago yung nag-bug. Sige, tulak tayo, panok po. QC, wala. Sige, tore muna. Tore lahat, par. Nuk to. 2 points to, par. 2 points. Sige, tore po. Ito, galing G1. Galing QC, sorry. QC, par. Na light prison ko yung right side, oh. Yung right side, par. Na light prison ko. Sige, tulak po. Sige, kaya niyan, par. Ubus yan. Sige, palag pa. Tulak pa. Sige, tulak pa. Right side, left side pa. Left side, makapal, par. Sige, papalag pa. Sige, base tayo. Ayaw po ito. Report nyo kay Joshua pag ano. Nag-bug yan. Tulad nangyari sa atin. Report nila yan. Dapat. Okay, set. Okay, set po. Wait lang, pare. Isa pa. Sige, tara, blue. Pa G1 po. G2 na. Nakatalikod. Par, G2. Tulak po, G2. Tulak G2. Yung yaw-yaw, nasa left side, par. Patauhan ako dyan. Nice one. Galing. Sige, sagad pa. Pa-QC naman. Pa-QC po. Clashing pa QC. Dali, bara sa gate po. Bara sa gate. Sige, ubus to, par. Mabibigyan to lahat, par. Hindi, pa-check ako, par. Pa-check ako. Wala, clear. Ubus po. Sige, balik tore na. Balik tore pag-ubos. Balik tore po. Balik tore. Tore po. Tore po. Sige, dito na kayo mag-regas, par. Tore muna. Tore. Clear pa rin DA. Okay, tore. Yung mga heater dyan, par. Tore. Sabing tore. Hindi kayo. Dito. Eto na, G2. Sige, tapal po. Kago, natapalan na like preso ka pa yan, par. Sige, mayroon pang G1, par. Sige, paiubos pa. Sagad pa po, tulak pa tayo. Sige, hindi rin dynasty. Sige, base tayo. Hindi mo doon makaalis doon. Best. Ay, Loki. Gago po. Flashing dun ah. Tagal ng low, eh. Umigot yata. Okay, set base. Patore, dynasty. Sige, set. Okay na, kompleto. Tara, blue tayo, par. Blue. G1 tayo, G1 po. G1 po, wala pa yung low dyan, par. Sige, tulak tayo pa G1. Nagtutore tayo na. Patore. Sige, tulak po. Na-late prison ko yan, par. Sige, tulak nyo na. Sagad na po. Sagad na. Tore. Tingin sa tore. Sige, tingin pa. Sige, ubos muna. Pakiubos muna sila, par. Na-late prison ko, par. Sige, dadakot sila, par. Sige, pakiubos muna. Pakiubos po. Sige, wala pa. Sige, ubos muna, par. Kills muna. Wala na tayong magtotore. Ubos na. Sige, tore po. Tore lahat. Reso pa tayo, par. Tore lahat. Tore lahat, 3M lang to, par. Sige, patulong ko. Blue patay. Patulong kami, par. Tore lahat. Sige, paregas po. Dali. Tore. 1M na lang, par. Sige, balik blue. Pagkaubos. Balik blue. Sige, natatak. Sige, blue muna po. Blue. Gusto kami. Blue. Nasa DA, Loki, ah. Pasok blue. Sige, pasok blue. RG tayo, par. RG.
RG tayo. Rekas muna. Rekas muna po. Okay na, kompleto. Tara, G1 tayo, par. G1. Clashing sila, par. G1 tayo, G1. Patore, clashing. Patore, nakatalikod sa atin. Loki, par. Sige, tulak po. Hanggang Dynasty yan, par. Sige, sagad tayo, par. Hanggang QC. Sige, par, na late prison ko yan, par. Sige, wag mo bitawan yan, Vincent. Sige, wag mo bitawan yan. Eto na, hawak ko pa na. Hawak ko si AIDS, par. Sige, pa, ubus po. Sige, ubus pa. Atras tayo ulit. Check ako di ah. NR tayo, par. NR. Sige, pa G1 tayo. Dali, ito malilikuran natin yung M5, par. Sige, tulak po, pa G1. Buka, gumamit yung right, par. Gumamit yung right. Takot yung right, par. Sige, tulak po. Ubus na ulit, par. Ubus ulit. Sige, blue yung patay, par. Mag-blue lang. Sige, unli lang. Sige, blue tayo, rekas tayo, par. Loki nagtutore. Sige, rekas tayo. Okay, natara pa Blue G1. natin. C4 daw, par. C4. Ito, blackout, gago. C4, ganun sa Tagaytay side sila, par. Galing Tagaytay. Sige, papalag pa tayo. Kuha pa ng Tore, ah. Kuha pa. Sige, palag pa. Andan yung Dynasty, par. Sige, palag pa tayo dito. Kuha pa. Okay, base tayo. May gago. Napabayaan ng Dynasty kunin ng Loki. Bobo. Yes, set. Sige, mo sila. Ayun na, Pinapabawasan nila sa Loki. Okay lang. Kaya abot na natin yung pa. Ge. Wait lang, par. Isa pa sa amin. Zura pa. Sige, set. Ilan seconds fly. Okay, natara. Blue. G1 po. G2 na. G2 po. Pa-check ng Tore, ha. Pag pwede 4M, Tore. Tulak po. Ubus muna, par. Ubus muna. QC po. QC muna pa. Ubus, par. Itong manembay naman galing G1. G1 pa. Ito pa, gago na pigilan ko, par. Na light freeze ko galing G1 pa. Blackout pa. Sige, mahaba pa yan, par. 4M pa. Andiyan yung Loki, par. Sige, palag pa. Bawas lang. Sige, Zura. Ubusin mo yung Loki, par. Sige, ubusin mo. Sige, puta, kaya yan, par. Plus 10 pa lang yan. Wala pang plus 10 yan. Sige pa, pakiubos pa. Yan sa Tore, gago, di ka pinapansin. Sige, base tayo. Blue. Blue na maglagas, par. Blue. Sige, blue nyo, par. Blue nyo makukuha, may kuha. Sige, blue lang. Walang habol dyan, par. Pa G1 tayo. Parekas po. Sige, pa G1. Nakuha na. Sige, tulak tayo, par. Kuha na. Sige, sabay reset tayo. Puta, may galing pandi. Sige, base tayo. Sige, tulak na pa. Padi. Sige, pinapabasan na. Sige, palag pa. Sige, okay lang. Yaman sila. Bakasin nila. Mahaba pa. Sige, base tayo. Reset. Timing talaga yung flash. Pagandaan ng timing. Sige, set. Ito pa rin. Sige, base lang tayo, par. Hintay tayo. Delay. Labang tayo. Laki ng labang natin pa. 200. Sige, TSFS pa daw, par. Sige, set lang. Wala pa niter namin. Sige, set lang. Set lang. Si Ayon pa. Tara, mid tayo. Mid po. Panok tayo, par. Panok. C5 tayo, ha. C5 po. C5. Sige, C5 po. Dami nag-blue. Sige, C5 po. QC. Sige, tulak tayo. Patore, par. Nakatalingkod sa atin, ha. Eto muna, pala, portalan na MP muna. Portalan na MP po. Tulak tayo sa Dynasty, par. Sige, tulak po. Iyak na naman to, par. Sabihin, dinedelay sila. Sige, tulak nyo, par. Napigilan ko yung kay, par. Tulak nyo. Tulak po. Sige, tulak pa. Tulak pa. Hindi, nawakan kami ng mga brawler, par. Sige pa, palag pa. Yung nasa kanto. Yung bading. Nagkaka-spell, par. Sige pa, ubus po. Sige, rekas tayo. Reso pa tayo. Sige, rekas po. Patore tayo, ha. In 3, 2, 1, tara, patore naman po. Tore po. Okay, patore. Ito pa G2, par. Busy sila. May galing pandi, par. Sige pa, blackout pa. Sige, kuha kills pa. Sige, kuha pa. Sige, sagad pa po. Pwede mag-blue yung patay, par. Abot pa yata kayo dito, par. Sige po, ubus pa. Sige pa, palag pa tayo. Sige, ubos. Blue tayo. Blue patay. Sige, Tore po. Tore natitira dito, par. Tore. Galing G2 daw. G2. Sige, tapal ulit. Bara. Sige, ang ganda ng pwesto ng mga nasa, par. Nalight freeze ko pa, par. Ubus pa to, par. Sige pa, ubus pa. Palag pa tayo yung mga nagpa-blue, par. Palag ng likod. Sige, base tayo. Ito rin na by Dynasty. Ge. Sakto yata sa atin. 6M yan, ha. Oo. Sige, nandun lahat ng Flashing G2, ha. Doon lahat ng game. Set muna. Set muna tayo lahat. BA all po. Set. Ramp, MH, TS, pa-TS. Wait lang, par. TS muna. TS, pa-TS. Aster. Hello. Tara, blue tayo, blue. TS ako. G1 po. G1 po. Puta, kasi nag-go agad. Wala akong TS. Sige, tulak po tayo. Patore. Ito, galing QC. Galing QC. Kay, kalaban muna, par. Kalaban muna.
Kalaban mo na, sige na light prison ko yan par, sige sagad po. Yung gitna naman par, tutukan yung gitna, tutukan yung gitna. Sige, Sige po. Ayaw makinig. Port ng port, wala pang go. Inipis tuloy natin, puta. Yes, set base. 8M. Yes, set, 1 minute. Yes, set lang. Tara, blue tayo, blue. Ina talagang yan, oh. Yes, set tayo, pa-G1 tayo. Di na ako nagkaroon ng TS, par. Sige, tulak po, pa-G1 tayo. Sige, palag. Tingnan yan. Sige, laban nyo. Nauna kayo dito, tas atras kayo, puta. Sige, tulak nyo. Tulak po. Tore na. Ayun na, galing ngayon na di pa. Ayun na, sige pa, meron pang galing QC. QC nga. Sige, nawat siya, nawat. Makukuha. 7M last Makukuha ata ng, Dynasty. Yan, dyan pa yung ano. Yung B, Wala. Makukuha. 36. Makukuha ng Dynasty. Set base. Mabilis. Yes, set tayo. Tara, blue tayo. Blue. G2. Sige, tulak po. Tulak po. Puta, nakuha. Ano nakuha? Sige, tulak tayo. Ito na, like, please, Embay ata. Sige, payawis po. Tulak tayo lahat. Sige, tulak. Embay. Sige, okay lang, Embay. Sige, tulak tayo pa din na. Kuha kills na. Kuha kills. Sige, kuha kills na lang, par. Go wild na. Nice. Ilang points nila, yung bike? M by na deny. Baliit na sila. Hindi pumasok? Tama. 4. 4-1-1-1.